Сочиде өтетін 22-ші қысқы олимпиада ойындарына Қазақстан құрамасы спорттың 11 түрінен бақ сынайды. Олар шаңғы жарысы, конькимен жүгіру, мәнерлеп сырғанау, шорт-трек, фристайл, биатлон, шана спорты, тау шаңғысы мен шаңғы қоссайысы, сноуборд және тұғырдан шаңғымен секіру. Мәнерлеп сырғанаудан жанкүйерлер Абзал Рақымғалиев пен Денис Теннің өнеріне үлкен сенім артып отыр. Айта кетейік, ақ олимпиадаға қатысатын ел құрамасының тізімі 27-ші қаңтар күні толықтай белгілі болмақ.